kohtume sellise kunstnikuga, kes on Saaremaalt pärit, aga ise elab juba aastaid kodust kaugel ja muide, kes on ka selle maali autor. Kes suvel Kuressaares käis, võis Raegaleriis külastada Berliinis elavast suvesaarlase Ivar Kaasiku näitust Eile, täna, homme. Millised kunstniku enda eilne, tänane ja homne on ning kuidas see tema loomingut mõjutab, räägib ta meile juba oma suvekodus. Tere, Ivar! Tere! Väga tore sind kodumaal näha. Tere tulemast Saaremaale. Ja siin on palju sinu enda töid. Ja, enamus on minu omad. Nii. Lademäes. Ettevalmistus on tehtud, värvid on ostetud. No nii. Umbes niimoodi, et sa muidu ei saa ju Värve on palju. Nii, ja kus me praegu oleme? Kuhu sa meid tõid? Me oleme praegu minu vanemate kodus. Mis tundub, et kannab ka ateljee eesmärki? Siin üks väike ruum on ka ateljee, ütlesi. Nii et siis ma kasutan seda ateljeeks. Ja mida sa praegu teed? No praegu nagu näha, ma segan värvi. Milleks? Nii et kui hakkab pihta meil see ju kunstisünd, see juba valmis ma panin lõuendi ja see ongi kunstnikul tegelikult kõige raskem. On see valge lõuend. Aga kuidas sinul see alustamine? Kas esmalt tekib visioon peas? No peas on muidugi absoluutselt kõik juba selge ja kõik on teada. Kõik on valmis, ütleme nii. Pilt on valmis, aga välja tuleb alati midagi muud. Ja see ongi see protsess ongi selles, et iialgi ei tea, mis lõpuks välja tuleb, sest pilt hakkab elama oma elu ja siis ta tahab teha oma asju edasi. Ja ma ei saagi enam midagi teha, ta teeb lihtsalt, ise muutub. Siis, nii, see on esimene värv, mida ma siis tegin. See on siis natukene tumedam kui valge, sest lõuend on valge. Nii, ja see on siis see esimene vise. Ja. Proovime, kuidas läheb. Ehk siis me teeme kohe selle akna lahti, lõuend on all ootamas ja sa rohkem värve kokku ei sega. Praegu ongi see... Praegu on üks toon, aga lõpuks tuleb võib-olla neid lugematul arvul. Väga põnev. Teeme siis akna lahti. Ja, et see aken käib lahti. Niimoodi. Kas kartust ei ole praegu, et äkki läheb hoopis teisiti, kui tahaks? Ei, tavast... Aga mis ta kaugel on see? Ei, ta peabki nii olema. Ja, nii et proovime kõigepealt esimene natuke vedelamaks, et see on esimene nagu proovivise. No, et vaatame, kuidas esimene vise siis välja tuleb. Aga miks ta nii vedel on? Sest et ta peab pritsmed tekkima ja ta peab lendlema. Sest et muidu ta jääb lihtsalt õhku seisma äkki, tead. Kuidas tuli? Tuli hästi. Ja täpselt keskele. Natuke võib-olla peaks lähemale tõstma selle lõuendi või. Kas tuli nii, nagu sa kujutasid ette? Ja, umbes nii, jah. Kiiresti käis see käib. See ongi hästi kiir asi. See kõige rohkem võtab ka aega värvi segamine ja see ongi kunstis kõige tähtsam värvide segamine. Nii et kui sa oskad värve segada, siis sa oled kunstnik. Ega see maalimine pole raske. Värvivalik sinu töödes on väga oluline. Ja. Sa oled kasutanud palju erksaid värve ja siis jällegi malbeid värve. Milline see gamma tuleb, mis sul peas on? No ütleme, et need erksad värvid olid akrüüli põhjal. Aga seekord ma kasutan nüüd seda õlivärve. Ja õlivärvis puudub see neoontoon. Nii et selles mõttes on ta kindlasti natuke sellisen mahedam. Ta ei ole nii ergas. Ütleme nii. Nüüd proovime teise löögi. Vaatame, kuidas see nüüd läheb. Väga hästi. Näe, tekkis juba kompositsioon. Jaa. No, läks väga hästi. Väga äge. See lendas kuidagi rohkem laiali. Enne läks rohkem selle keskele kokku. Kas sa oleneb ka sellest tehnikast, kuidas sa viskad? Natuke muru ka. Puhastame ka, vaata. Siin tekib kunst, tekib põrandale. Kas sul on sellele maalile juba mõeldud välja, et kuhu näitusele see läheb või kuhu kohta see läheb üles?
No see ei ole veel, tegelikult mul ei ole selle plaani veel kuskil. Veel ei ole? Hetkel on lihtsalt visioon. Jah, sest kõik järgmised näitused on mul juba plaanitud. Ongi nii? Ja tööd on valmis? Tööd on valmis ja tähendab, et alati peab olema 2 või 3 aastat enne näitust juba tööd valmis. Et praeguse hetkega siis sul on juba aasta 2025 näituse maalid ka valmis? No ütleme, et jah, mul on need olen valmis juba ootel. Ta juba peaaegu on valmis. Ja ta ka sellisel kujul no ütleme, et ta isegi juba saaks panna näitusele. Ja kas nüüd tuleb ka selline hetk, kui sa mõtled, et kas tasub juurde värve panna või kas on oht, et... Ja. See hetk ongi see kõige hullem kunstnikule, et millal on siis pilt valmis. Et selle peab otsustama siis kunstnik, et ühel hetkel, et nüüd on stopp, aitab, pilt on valmis. Ja siis juhtub nii, et tihti kunstnik ole rahul ja läheb edasi ja rikubki töö ära ja lõpuks ei saagi tööd valmis ja teeb uuesti üle, maalib uuesti üle. Nii et tihti on nii, et... Tagasi pöörata seda enam ei saa. Et see ongi see kõige hullem, et vaata, korras tekib kaos. Sest vastupidist ei ole ju. Kaosest ei teki kunagi korda. Punane värv on alati väga ohtlik. Nagu me teame juba liikluses. Sest et ja punane värv on väga nõudlik ja teda ei tohi palju. Punast värvi ei tohi kunagi väga palju panna. Ütleme, kui just ei ole punane värv. Punane kontseptsioon maalil. Sest vaata, nüüd on see vere punane. Ma viskan ta niimoodi mööda natuke sealt kõigest. No, väga hästi läks, et jäigi just paar... Näed, jäi just parasjagu. Ohoh, väga huvitav. Nüüd tekkis juba land art ja need 3 täppi seal sobib. Rohkem ei tohigi panna seda punast. Nii et sellega lõpetame siis või. Selline verine lõpp. See stiil, mida me näitusel nägime, võrrelduna sellega, mis sa täna tegid, need on hoopis erinevad. Ja seda ma nimetan Konrad Mäe fenomeniks, kes ka maalis 10 erineval viisil ja seda lausa ühel maalil. Nii et selles mõttes, et ma olen ka teinud siis palju erinevaid stiile või meetodeid lausa. Ja ma olen igale sellele stiilile leidnud ka oma nime või pseudonüümi. Nii et mul on siis ligi 8 või 9 erinevat pseudonüümi, mida ma olen siis kasutanud oma maalidel. Ma alguses tegingi näitusi, grupinäitusi, lausa oma ainult ühe inimese, minu enda näitusi, aga seal oli grupinäitus lõpuks, sest et kõik need nimed olid esindatud. Tegelikult sa oled üsna pikka aega juba elanud siit Saaremaalt palju kaugemale. Ja ma lahkusin juba küllaltki noorelt. Ma lahkusin Saksamaale kõigepealt õppima ja siis ma jäingi sinna. Aga mis selles Berliini elus on sellist, mis siin on hoidnud seal? No ütleme, see ongi see metropoli sündroom, ütleme siis metsa ja metropoli vahe, et me kõik noorelt tahame ära minna ja kuhugi. Me tahame metropoli. Ja see ongi nagu siis see soovunelm, et minema siit, et kuhugi kaugele, kus on parem ja kus me leiame oma õnne ja varanduse ja kõik muu. Ja sellepärast me alati noorelt ka teeme selliseid asju. Ja alati see ei õnnestu, aga mõnikord see õnnega õnnestub. Kui sageli sa oma töid Eestis näitad? No ma püüan näidata iga 2 aasta tagant Eestis ka näitusid. Sinu jaoks on oluline siin pildil olla? Ja minu jaoks on see väga oluline, sest ikkagi, ütleme, see Saksa kunstiruum on hästi suur ja sa lihtsalt kaod sinna lõpuks ära. Ja kui sa ei ole veel sakslane, aga ütleme sellepärast, et Eestis olla on tunduvalt lihtsam kunstnikuna. Sa ikkagi, kui sa teed näitusid järjepidevalt, siis sa ikkagi oled ka aktsepteeritud omas ringkonnas. Aitäh! Aitäh teile!